Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat semua di sini. Ya, kami ucapkan selamat datang ke sumber undangan dan selamat bertemu kembali di Sedol tentunya yang akan menghibur kita semua sampai acara selesai nanti. Oke, dan baik kali ini saya dengar dulu satu versi peminangnya sebagai tim pembukaan dari saya di sini. Ya, sambil menunggu dari ya, dukung sambil kami. Ya, kan cinta tanya. Nanti dia nanti babulan tahun baganti lah ajo pana hati taibo dek bayangan ajo marubo apa mato hilanglah rasa hati nan butuh mangkonyo dinai dia lengakan denai hidup urang jawakan cinta tania ayo ajak papal yang muko delah picayo cinta denai ka adi pasti yo kan denai balenga-lengakan denai ironyo cinta samo tania yo pasti yo kan denai balenga-lengakan selamat malam buat semua yang masih bersama kami di sini Mr. Dolar ya ada keyboardnya. Nanti dia nanti babulan tahun baganti lah ajo bana hati taibo de bayangan ajo marupo apo de cinta apa mato hilanglah rasa hati nan butuh mangkonyo denai dia lengakan denai tidur urang jawakan cinta tania yo ajak papal yang muko
tanyakan